Okay. Hello, Chalamdi. Oh, Chalamdi. Okay. Okay, good. So today, 22nd July 2023, Kubernetes session 3. Okay, screen sharing, right? Okay. the sheet of the Kubernetes cluster, set up, load high, right? So, sorry, favorite box go, set up load high. Cool chain ma, come down to solution, ma, Kubernetes cluster ma, ramening, right? Okay, ကျွန်တော်မှာ Kubernetes cluster မှာ run မနေဘူးအဲ့တော့ကျွန်တော် Kubernetes cluster ကိုကျွန်တော်အစကနေကျွန်တော်စောက်လိုက်မယ်အဲ့တော့ကျွန်တော် folder structure ကဒီထဲမှာရှိတဲ့သူတွေရဲ့ folder structure နဲ့တူချင်မှတူမယ်ဒါပေမဲ့ it's okay right ဘာမှသိမကွာဘူး so ကျွန်တော်ရဲ့ setup ကဒီထဲမှာရှိတယ် okay single cluster and setup ကျွန်တော် Kubernetes cluster တခု set လုပ်မယ် setup kind cluster 123.sh okay general Kubernetes cluster I'm just using Kubernetes cluster 123.sh general kind config ဒီပါ123 that general config right so one Kubernetes version 123.10 ကိုကျွန်တော် set up လုပ်ထားတယ် so I just run the script so let's wait the Kubernetes cluster ကိုကျွန်တော်အစနေစပြီး set up လုပ်တာကျွန်တော်ဒီ file ကိုလည်းကျွန်တော် update ကျွန်တော်လုပ်ပြီးမယ် right ကျွန်တော်ရဲ့ခုရှိတဲ့ Kubernetes cluster Notion ထဲမှာရှိတဲ့ Kubernetes cluster ရဲ့ meta lb က meta lb လည်းကျွန်တော်နောက်ပါသိချရှင်းပြအောင်မယ် right meta lb ရဲ့ config က version 11အဟောင်းခုကျွန်တော် version update အသစ်ပြန်လုပ်ထား version 0.13.9 tutorial ကနေပြီးတော့ရေးထားတဲ့ script so I just use his script ဒီ script ကိုဘယ်လိုရေးရဆိုလို့ရှိရင်လည်းဘယ်လိုရေးလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တစ် session တော့ကျွန်တော် tutorial ကိုကူညီတောင်းပြီးတော့ကျွန်တော်ရှင်းပြခိုင်းလို့ရပါတယ် okay so အခုလက်ရှိတော့ just simple Kubernetes cluster အကုန်လုံးမှာရှိတဲ့ Kubernetes cluster အတိုင်းကျွန်တော်ဟို bring up လုပ်လိုက်ပါလေအခုဒီထဲကနေလိုက်ပြီးတော့ကြည့်နေတဲ့သူအနေနဲ့ just follow through just spin a Kubernetes clusterအဲ့တော့ခုဒီနေ့ကျွန်တော်တို့နည်းနည်းလေး explore လုပ်ပါကြောင်းပါလဲဆိုလို့ရှိရင်Kubernetes CRD လို့ခေါ်တဲ့ Kubernetes Custom Resource Definition ဆိုတဲ့ high level overview right high level overview ကိုကျွန်တော်နည်းနည်း discuss လုပ်ပါပေါ့လေ right CRDC ကကျွန်တော်တို့Samuel outboard solution တော့အဲ့ဒီဟာတွေမပါဘူး right သိစရာလည်းမလိုဘူးဒါပေမဲ့အလုပ်မှာအတိုင်းမသိလို့မရဘူး right so we have to do that one right okay အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ပြီးခဲ့တဲ့အပတ်တုန်းက Kubernetes cluster တွေ set up လုပ်တဲ့အခါမှာby default အရာကျွန်တော်တို့က kubectl API resources လို့ကျွန်တော်တို့ကကြည့်တဲ့အခါကျလို့ရှိရင် Kubernetes နဲ့ default ပါလာတဲ့ API resources ကိုကျွန်တော်တို့ပုံသွင်းဆင်းခဲ့ပြီးသွားပြီကျွန်တော်တို့သိသွားပြီ right ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဘာသိရမလဲဆိုရင် Kubernetes cannot solve all the problems right Kubernetes ကကျွန်တော်တို့ရဲ့ infrastructure space မှာ right ဖြစ်တဲ့ပြဿနာအကုန်လုံးသူမရှင်းနိုင်တဲ့အတွက်ဗာလဲဒါပေမဲ့မရှင်းတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်ဘယ်လိုလုပ်လို့ရလဲဆိုရင် Kubernetes ကို design လုပ်ထားတာကသူက extendable ဖြစ်အောင်လုပ်လို့ extensible ဖြစ်အောင်လုပ်ထားတယ်အဲ့ပြီးလို့ရှိရင် Kubernetes ပေါ်မှာကျွန်တော်တို့က components တွေတခြား infrastructure နဲ့ပတ်သက်တဲ့ software တွေ components တွေ install လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့က Kubernetes ကိုထပ်ပြီးတော့သူ့ရဲ့ functionality ကို enhance လုပ်လို့ရတယ် Istio က one of the example right Istio ဒီ Kubernetes ရဲ့ networking security and observability function ကိုသူက support လုပ်တဲ့နောက်ထပ် infrastructure ဟို software တစ်ခုပေါ့လေ right အဲ့လိုမျိုးပဲ like CI/CD နဲ့ပတ်သက်လို့ဆိုလို့ရှိရင် like Argo CD တို့Flex တို့ပါလို့ရှိ right Kubernetes ပေါ်မှာ run တဲ့
infrastructure နဲ့ပတ်သက်တဲ့ software then အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကတကယ်အလုပ်ခွင်တွေသွားတဲ့အခါမှာ we have to know more than Kubernetes like service special Istio like a HashiCorp Vault like a Cert-manager for certificate management CI/CD for Argo CD and Flex and security like a Kubench and Kivano and there are millions of tools out there right in the Kubernetes ecosystem အခုကျွန်တော်အဲ့ဒါသိရတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဟုတ်ပြီအဲ့ဒါဒီကိုကျွန်တော်ဘယ်လိုမျိုးKubernetes ကနေပြီးတော့ဘယ်လိုမျိုးသူကတည်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူက custom resource definition CRD ဆိုပြီးနေတည်အဲ့ဒီဟာပမာလိုတိုင်းတော့ဘာသာသွားပြီးတော့မပြင်နဲ့ပေါ့လေပမာလိုဘာသာသွားပြင်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်လည်းမပြင်တတ်ဘူး right so အဲ့တော့ custom resource definition ဆိုတာဘာလဲဆိုလို့ရှိရင် Kubernetes ရဲ့ default ပါတဲ့ဒီ API resources ကြီးမဟုတ်တဲ့ဟာတွေကို custom resource definition လို့ခေါ်တယ် that's it simple terms ရ right so အဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဘာရှိလဲဆိုရင်အခုကျွန်တော်ရဲ့ Kubernetes cluster ကကျွန်တော် Kubernetes cluster မှာကျွန်တော်ဘာ install လုပ်ထားလဲဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီ Meta LB ဆိုတဲ့ load balancer ကိုကျွန်တော် install လုပ်ထားတယ်။အဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ client cluster မှာ by default အရာကျွန်တော်တို့ကဒီ load balancer ကို functional ကို provide လုပ်တဲ့ function ကပါမလာဘူး right အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ load balancer ကို load balancer networking function ကို provide လုပ်ပေးတဲ့ software ရှိတယ်အဲ့ software ကို Meta LB လို့ခေါ်တယ် METAL LB right okay let's go to that one so အဲ့ဒါဘယ်လိုခေါ်လဲဆိုရင် METAL LB so the Meta LB right bare metal load balancer of Kubernetes right ကျွန်တော်ဒီဟာကိုကျွန်တော် install လုပ်လိုက်တယ်အဲ့တော့ဒီဟာဒီ Kubernetes နဲ့ Kubernetes ရဲ့ default ပါမလာတဲ့အတွက် ဒါပါမလာတဲ့အတွက် तू က Kubernetes ပေါ်မှာ run လုပ်တော့ install လုပ်ရတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါကိုဘယ်လိုinstall လုပ်ထားတဲ့ဟာလည်းဘာမှတော့မခက်ပါဘူး install လုပ်တာလွယ်လွယ်လေးပဲ if we go to this script ဒီခါကျရင်ဒီ line လေးပဲ right the Meta LB ရဲ့ website မှာတွားကြည့်လို့ရှိရင် Meta LB ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ software ကို Kubernetes ဘာလို့ install လုပ်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ပြထားတယ် and we just install it that's it right ဒီဟာ detail ကျွန်တော်တို့နောက်မှာ go through လုပ်မယ်အဲ့လို install လို့ရှိရင်ဘာဖြစ်လာလဲဆိုရင်ဒီမှာဒီ Kubernetes ရဲ့ဒီAPI resources မှာဘာပေါ်လာလဲဆိုရင်ဒီ Meta LB နဲ့ပတ်သက်တဲ့ resource တွေပေါ်လာတွေ့လား right ဒါကို custom resource definition လို့ခေါ်တယ် CRD လို့ခေါ်တယ် that's it right ဒါဆိုရင်ဘာလဲဆိုတော့ Kubernetes ရဲ့ built-in ပါတဲ့ functionality ကိုကျွန်တော် enhance လုပ်ရတယ် okay ဟုတ်ပြီ right အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ပြီးခဲ့ session မှာတော့ပြောခဲ့တယ် Kubernetes ကိုကတကယ်တက်ကြွခြင်းနဲ့လေ့လာခြင်းနဲ့ဟောဖြစ်တဲ့ solution တော့ဒီ resources တွေကိုသုံးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့က infrastructure ကိုကျွန်တော်တို့ build လုပ်တတ်ရတယ်အဲ့တော့ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ဒီဟာလေးလည်းမပြီးဘူး and Kubernetes ရဲ့Kubernetes ကနေပြီးတော့ provide မလုပ်တဲ့ functionality စီလိုအပ်တဲ့ networking နဲ့ပတ်သက်လို့ security နဲ့ပတ်သက်လို့ observability နဲ့ပတ်သက်လို့ CI/CD နဲ့ပတ်သက်လို့ right compliance နဲ့ပတ်သက်လို့ right there are a lot of Kubernetes ecosystem right အဲ့တော့အဲ့ ecosystem တွေပါတဲ့ tools တွေကျွန်တော်သိချင်တယ်ဆိုရင် Kubernetes က CRD နည်းနဲ့တော့ support လုပ်တယ် and then we just need to install it အဲ့တော့နာမည်ဒီ custom resource definition အဲ့တော့ကျွန်တော်ဘာသာပြန်လိုက်လို့ရှိရင် resource mean API resource custom means Kubernetes ရဲ့ default ပါမလာတဲ့ resource တွေကျွန်တော် custom လို့ခေါ်တယ် definition ကကျွန်တော်ဘယ်လိုသုံးမယ်ဆိုတဲ့ဟာပေါ့လေ right so ဒါကျွန်တော်ဘာသာပြန်လိုက်တာဟိုမှာလို့ right custom resource definition ဒီရလားမသိ okay cool အဲ့တော့ဒါဆိုရင်ဒါကျွန်တော်တို့က Meta LB ဟိုကျွန်တော်တို့ load balancer တွေကိုကျွန်တော်တို့ create လုပ်ချင်တဲ့ခါကျလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီ resource တွေကိုသုံးပြီးတော့ create လုပ်လို့ရမယ် right okay so အဲ့တော့နောက်ထပ်Kubernetes ရဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ bootcamp မှာprogram မှာပါတဲ့ကျွန်တော် Istio ဆက်ပြီးလေ့လာမှာ right so let's try to install Istio ကျွန်တော်ရဲ့ EPD CRD တွေကပါချိန်သွားတယ်ကျွန်တော်ကြည့်ကြည့်အောင်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒီမှာကျွန်တော်ဒီ kubectl get CRD လေးရလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တက်လာတယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒါ Kubernetes default ပါမလာတဲ့default မဟုတ်တဲ့ resources တွေ right custom resource definition CRDs ဆိုရင်ဒါဆိုကျွန်တော်ဒီမှာတွေ့လားအဲဒါကြောင့်ကျွန်တော်ရဲ့ဟိုဒီတွေ့ metalb.io ဆိုရင် metalb ရဲ့resources okay all right အဲ့တော့ဟုတ်ပြီကျွန်တော်we will install Istio right service Istio ကျွန်တော် install လုပ်မယ် right how do we gonna do just go to install Istio okay Istio install တဲ့ခါမှာကျွန်တော်ကအမျိုးမျိုး install လုပ်လို့ရတယ် right ခုတည်းရှိလို့ကျွန်တော်တို့easy ဟိုအလွယ်နည်းနဲ့ပဲကျွန်တော် install လုပ်ကြည့်အောင် right အခုလက်ရှိလို့ကျွန်တော်တို့ Istio ကို install လုပ်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဘာလုပ်လဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ Istio CTL ဆိုတဲ့ tool လို့ right Kubernetes ကိုကျွန်တော်တို့က manage လုပ်ဖို့အတွက် kubectl ဆိုတဲ့ tool လိုပဲ Istio install လုပ်ဖို့အတွက် Istio manage လုပ်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့က Istio CTL ဆိုတဲ့ Istio tools ကိုလိုအပ်တယ်
right? So but I don't need to know about the Istio CTL tools which I download so yeah. Let me see my Istio CTL tool. Yeah, not, where's my Istio CTL? Okay, it's okay. Let's go through the how over GTL. So general balance swing, general Istio general download swing. So just go to here. Just download Istio now so version which are install right. It's just to run this command called call the copy coolation. I just need to download this one. So pay them as download swing library solution. Istio single cluster setup. It's already right. The Istio CSS for them download swing. So download swing net to a party tell them so Istio 118.1 ဆိုတဲ့ဒီဟာလေးကျွန်တော်တို့ကအားလေး folder လေး download တက်လာ right ဒီဟာလေးဒီထဲမှာကျွန်တော်တို့ Istio CT ရဲ့ tools ဒီ page ထဲမှာရှိတယ်ဆိုရင်ဒီ bin Istio catalog ထဲမှာရှိကျွန်တော်ဘာလုပ်ဖို့လဲဆိုရင် just copy that Istio 118.1 bin Istio CTO US local bin ကိုကျွန်တော် copy ပို့လိုက်အောင် right so အဲ့လိုလုပ်လိုက်ပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က Istio catalog software လေးကျွန်တော်ရောက်သွားပြီ that's it right ဘယ်လိုရှိလို့ဆိုကျွန်တော်တို့ရဲ့Kubernetes cluster မှာဘာမှမရသေးဘူးကျွန်တော် Istio catalog software လေးပဲကျွန်တော် download ဆွဲရပြီဟုတ်ပြီနော် okay အဲ့တော့ဒါပြည့်လည်းကျွန်တော်တို့ဘာလုပ်မလဲဆိုရင်ကျွန်တော် Istio install လုပ်မယ် right Istio install လုပ်တာဘာမှမခက်ဘူး and then you just run this called Istio catalog install profile demo အဲ့တော့ဒီဟာတွေကကျွန်တော်နောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော် detail ကျွန်တော်ဆက်သွားမယ်အခုရှိတော့ကျွန်တော်က CRD ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကပြောချင်တာ right ဟုတ်ပြီနော်အခုကျွန်တော်ဒီအမျိုး run နေတဲ့အချိန်မှာI will look at another window outer window တစ်ခုကနေပြီးကျွန်တော် monitor လုပ်နေပြီ right cd sorry cd demo if even ssh okay another window မှာကျွန်တော် kubectl get crd and လက်ရှိတော့ဒါ CRD လက်ရှိရှိနေ CRD ဟုတ်ပြီနော် and then I will နောက်ထပ် window တစ်ခုရမမြင်ရမမြင်ရတော့လား oh okay all right hold on give me 1 secondကျွန်တော် control ပြရပါလားမသိ zoom control zoom is really ခဏရကျွန်တော်ဟိုကရှာနေ okay found it stop share and share the whole screen again the whole desktop okay မြင်ရပြီလားဟုတ်မြင်ရပြီ okay great so အဲ့တော့ဒီမှာကျွန်တော်ဒီနောက်ထပ် window တစ်ခုဖွင့်လိုက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီမှာwatch ဆိုပြီးတော့ right you can see here watch kubectl get crd ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ကြည့်နေမယ် right ကျွန်တော်ရဲ့ Istio installer နဲ့သူကဒီ Kubernetes cluster မှာ custom resource တွေ install လုပ်ပါမယ် Istio နဲ့ပတ်သက်တဲ့ custom resource တွေဟုတ်ပြီနော် Istio ဒီnetworking security and observability functionality ကို provide လုပ်တယ်အဲ့တော့ Kubernetes ရဲ့ default functionality တွေကမလို့လောက်အဲ့တော့သူက enhance ထပ်လုပ်ပြီးတော့ထပ်လုပ်ပြီး okay အဲ့တော့Istio install လုပ်တဲ့ commands ကဘာမှမခက်ဘူး right it's here Istio catalog install
ဒီဘက်မှာအခုဒီမှာကြီးတွေ့လား it's already ဒီကောင် install လုပ်ရတဲ့ပထမသူကဒီမှာ install လုပ်သွားတွေ့လား right Istio နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေ okay ကျွန်တော် watch လုပ်ရနေပြီးတော့ကြာပြီနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ပြောချင်တာပါဆိုရင် custom resource definitions ကိုကျွန်တော် practical way နဲ့ကျွန်တော်example ကျွန်တော်ပြောပြလိုက်တယ်ဒီရလားမသိဆိုရှင်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုကျွန်တော်တို့ရဲ့ Kubectl API resource လို့ပြောကျွန်တော်ကြည့်လိုက်တာ ਨੇ ဘာဖြစ်လာလဲဆိုရှင် there are a lot of resources more than default Kubernetes resources ပို့ပြီးတော့များသွားပြီ right so if I go vertically cd vegan ssh လို့ကြည့်လိုက်တာ ਨੇ Kubectl API resources လို့ကြည့်လိုက်တာ ne then you will see a lot of resources now right more than Kubernetes ရလားမသိဒီရ right okay ဒါခုလို့ရှိတော့ဒါတော့ဒါ custom resource ထပ်တက်လိုက်အဲ့တော့ဒီမှာကြည့်လို့ရှိရင်ဒီမှာတွေ့နိုင်တယ်တွေ့လား right if you look at here call networking.istio.io right istio နဲ့ပတ်သက်တဲ့resources တွေ right destination onboard filter gateway ဘာနဲ့ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီဟာတွေသုံးပြီးတော့ကျွန်တော်ကကိုယ့်ရဲ့ networking security functionalities ကိုကျွန်တော်က expand လုပ်လို့ရတယ် right these resources here data key ဒါကျွန်တော် Kubernetes နဲ့ default ပါတဲ့ networking functionality they only have 3 functionality right then we have to know every single one တရားတွေပါတယ်လဲဆိုတာဟုတ်ပြီနော် and ပြီးလို့ရှိရင် is Kubernetes Istio နဲ့ပါတော့ထပ်ပြီးတော့ပါလာတဲ့ဟာတွေရှိသေးတယ် then we can see here see another one called telemetry right observability နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာ right logging monitoring နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေ and then now look at here called security right or security.istio.io right Kubernetes security နဲ့ပတ်သက်တဲ့ sorry microservice security နဲ့ပတ်သက်တဲ့ functions တွေဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ Kubectl get CRD လို့ကြည့်လိုက်တာ ਨੇ then we can see more than CRD တက်လာ right meta lb ရှိမယ် and then Istio ရှိမယ်ဟုတ်ပြီနော် okay so here you can see networking empathetic Istio resource and installation empathetic resource and then you can even extend Istio WASM security and then telemetry did you yalam that custom resource definition yeah right okay and then now that custom resource definition นี่ဘယ်လိုမျိုးရှိလဲဥပမာဆိုကြပါစို့တကယ်လက်တွေ့မှာအသုံးများတဲ့ Cert-manager right Cert-manager ကျွန်တော်ဗာလို့ဆိုရင် Kubernetes မှာပါတဲ့ဒီ certificate တွေကိုကျွန်တော် security နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာ security နဲ့ပတ်သက်လို့ဆိုရင်ဒါတွေမသိလို့မရ right Cert-manager ဆိုတဲ့ third party software tools တွေကျွန်တော် Kubernetes ပေါ်မှာသုံးလို့ရတယ်တကယ်လက်တွေ့မှာလည်းဒီဟာတွေအရင်သုံး right Cert-manager and then CI/CD ဆိုလို့ရှိရင် GitOps Argo CD one of the example CI/CD နဲ့ပတ်သက်တဲ့ Kubernetes ပေါ်မှာသုံးလို့ရတဲ့နောက်ထပ်CI/CD tools right CI/CD tools for Kubernetes right ရပြီ right အဲ့တော့ဒီ software တွေကို install လုပ်လို့ရှိရင်လည်းသူတို့ကဘယ်လိုသွားလဲဆိုရင် they will install Kubernetes ပေါ်မှာ install လုပ်သွားမယ် and then CRD အနေနဲ့သူကinstall လုပ်သွားမယ်ပြီးရင်ကျွန်တော် ICRD ကိုသုံးပြီးကျွန်တော်တို့လိုချင်တဲ့ configuration တွေ setup တွေပါကျွန်တော်လုပ်ရုံပဲ done right okay so let's go through this exercise called Cert-manager right then how ဘယ်လို detail သုံးလဲဆိုတော့ဖြည်းဖြည်းချင်းနဲ့ကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့လုပ်သွားပါပေါ့လေဟုတ်ပြီနော်ဒီနေ့လက်ရှိတော့ CRD ဆိုတာပါလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကသိဖို့ဖြစ်လို့အဲ့တော့ကျွန်တော်ဆက်စလာချင်းကျွန်တော်ကအမြဲတမ်းဘယ်လိုပဲလေ့လာလဲဆိုလို့ရှိရင် I will only read through official documentation right I don't watch videos right YouTube video ပဲကျွန်တော်မကြည့်ဘူး then I only go throughဒီလို official documentation မကြည့်အဲ့တော့ဆက်စလာချင်းအနေနဲ့ကိုယ့်အနေနဲ့ဒီ official documentation ကိုဖတ်ဖို့ကခက်လိမ့်မယ် right အဲ့လိုဆိုလို့ရှိရင်ကိုနဲ့အစီအပြေသလိုဟာကိုလေ့လာကြည့်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်အားပေးချင်တာပါလဲဆိုရင် at the end of the day go through official documentation right official documentation ဖတ်ရတာခက်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီဟာကိုဖြည်းဖြည်းနဲ့ကိုကအလေးကြည့်ရအောင်လုပ်ပြီးတော့စူးစမ်းကြည့်ပေါ့ right ကျွန်တော်အဲ့ဒီဟာကိုအကျဉ်းပေးချင်တယ် okay အဲ့တော့ installation ဆိုလို့ရှိရင် तू ဘယ်လို install လုပ်ရမလဲ तू ကပြောထားပြီးသား
right the Cert-manager is like an open source software open source project ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီဟာလေးကို run လိုက်တာနဲ့ဒီဟာလေးကို run လိုက်တာနဲ့သူက install လုပ်သွားမှာဟုတ်ပြီနော် okay အဲ့တော့ကျွန်တော်ကဒီ command ဒီသူ့ရဲ့ဒီဘာတွေ install လုပ်သွားလဲကျွန်တော်ကသိချင်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီ file ကိုကျွန်တော်သွားကြည့်ရမယ် right so let's go through this right အဲ့တော့ဒီ file ကိုရဖို့အတွက်ကျွန်တော်ဘယ်လိုကြည့်မလဲ right အဲ့ဒီဟာကိုသိရ so ဒီမှာကြည့်လို့ရှင်တွေ့လား github.com/certmanager let's go through here first ဟုတ်ပြီနော်ကျွန်တော်ဒီမှာရှိမယ် right ကျွန်တော်တစ်ခုကျွန်တော်ပြမယ်ဟုတ်ပြီနော် Cert-manager တဲ့ Cert-manager ရှိမယ် Cert-manager ရဲ့သူဘယ်နေရာကိုသွားမလဲဆိုရင် Cert-manager ကိုသွားမယ် right so click Cert-manager ဟုတ်ပြီနော်ဒါဆိုရှင်ပြီးရင်သူကဘယ်သွားမလဲဆိုရင် release download version 1.0 Cert-manager လို့ရမှာ okay ဟုတ်ပြီအဲ့ဆိုရင် go to here release ကဒီမှာချက်တွေ့လား release okay and then what is the version 1.12.0 here 1.12.0 1.12.0 how scroll down လို့ရှိရင်သူ့မှာအမြဲတမ်းသူတို့ရဲ့ GitHub ဟိုမှာအမြဲတမ်းဒီမှာရှိ asset ဆိုရရှိတယ်လား asset ဟုတ်ပြီနော် and then ပြန်နေပါရှိရဆိုရင် Cert-manager တော့ရမှာ right Cert-manager တော့ရမှာ here right တွေ့နော်အဲ့ဒီဟာလေးကို pointer လေးနဲ့ point လုပ်လိုက်လို့ရှိရင်အဲ့မှာအောက်ဆုံးမှာဒီနားလေးမှာအဲ့တွေ့ URL လေးတက်လာတွေ့လားမြင်ကြလားမသိကျွန်တော်အကုန်လုံးမမြင်ရအောင်မြင်ရတော့ so I'm pointing here မြင်ရလားဒီကောင်လေးကို point လုပ်လို့ရှိရင်အဲ့သူ့ရဲ့ဒီအောက်ဆုံးမှာသူ့ရဲ့ URL လေးတက်လာ မြင်ရတယ်ကို okay so that's where it is come from ရပြီနော်တချို့တော်တော်များများ like ဒီဟာဘယ်နာရလို့ရမှာမသိဘူး that's why ကျွန်တော်အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ဒီချာလေးကျွန်တော်ပြောပြတာဟုတ်ပြီနော်ရပြီ right so it's come from here အဲ့ရှိတခြား software လည်းအဲ့အတိုင်းပဲအဲ့ပုံစံလေးအတိုင်းပဲသွားကြတယ် okay အဲ့ဒီအောင်လေး right click နှိပ်ပြီးတော့ and then when you copy link address and then you try to paste it here then it will show the same ရမယ်နော်ဟုတ်ပြီနော် I just copy this I so ကျွန်တော်ဟို application enter ခေါက်လို့ရင်သူက DB Cert-manager ဆိုပြီးတော့ download ဆွဲထားတဲ့အဲ့ file လေးကိုကျွန်တော် install မလုပ်ခင်အဲ့ file လေးကိုကျွန်တော်ကြည့်အောင် okay ရလားမသိ okay then let's go through that ကျွန်တော် download ဆွဲအဲ့ file ကျွန်တော်ရဲ့ download ဆွဲတဲ့ file လေးရှိမယ်sorry ကျွန်တော် forward machine right and then I copy this Cert-manager ဆိုတဲ့ဟာလေး I copy that ကျွန်တော်ရဲ့ video မှာရှိတယ်ဆိုရင် is under group demo here ကျွန်တော် video မှာထည့်ထား number 2 is OSS ကျွန်တော်ဒီမှာပြထည့်လိုက် okay so Cert-manager so if you look at Cert-manager here where is it okay here right key finally ရပါနော်ကျွန်တော်တို့ကကျွန်တော် microservice တွေပိုင်းလည်းကျွန်တော် install လုပ်ခဲ့ဘူးလေ right so we already install microservices before so Kubernetes apply -f ဆိုပြီးတော့သူကဒီအဲ့ website ရဲ့ file ကို direct ပွင့်လို့ရှိရင်သူကအဲ့ file ကိုသုံးပြီး install လုပ်တော့အခုတည်းကကျွန်တော်တို့ဒီ Cert-manager ဆိုတဲ့ software infrastructure software right Kubernetes ပေါ်မှာ install မလုပ်ခင်အဲ့မှာဘာတွေရှိလဲကျွန်တော်ကြည့်ကြည့်အောင်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ကြည့်ကြည့်မယ်ဆိုရှင် it's the same ကျွန်တော်ပြော right Kubernetes ရဲ့ဒီ API resources ကိုသုံးပြီးသူကလောက်ထားတယ် Kubernetes ကိုသူက extend လုပ်ထားတာဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒီမှာကြည့်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒါ Cert-manager look at how many lines you have about 5,000 lines right so we were not they're about 5,596 lines right အဲ့တော့ဒီဟာကြီးတစ်ခုလုံးကိုကျွန်တော်တို့ကနားလည်ဖို့ဆိုတာ we have to အချိန်အများကြီးပေးရတယ် right အဲ့မဲ့ကျွန်တော်ဒီဟာကိုဘယ်လိုမျိုး explore လုပ်လဲဆိုတော့အကျဉ်းမြင့်ပေါ့လေအကုန်လုံးအတိအကျသိစရာမလိုဒါပေမဲ့ကျွန်တော်အကျဉ်းမြင့်ကျွန်တော်တို့ကသိရမယ်အဲ့ကျွန်တော်ဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုရင် then we will look at here got kind we just use kind ဒီမှာဆိုရင် kind တွေ့လား right kind
and I just search here Control F kind. There's butအခုရှိဆိုရင် kind အမျိုးအစား84ခုရှိတယ်လား so let's go down here kind ဒါဆို namespace ကိုသုံးထား right Kubernetes ရဲ့ default API resource kind custom resource definition right ဒါ Kubernetes ရဲ့ API extension ပါတဲ့ resource ဒီမှာကြည့်ချင်းတွေ့မှာ right ဟုတ်ခတော့ API resources right ဟုတ်ပြီနော်ဒီထက်ကဒီဟာတွေကိုသုံးပြီးတော့ပဲ ID ကျွန်တော်တို့ software အကုန်လုံး construct လုပ်ထားတာတိဆောက်ထားတာဟုတ်ပြီနော် and then if you go here another kind so many kind okay here called custom resource definition တွေ့လား and then service account cluster role see here cluster role binding right yeah man right okay so then let's install it copy this guy right it's already done it click here ကျွန်တော်ဒီကောင် run လိုက်တာနဲ့ဒီဘက်မှာကျွန်တော် CRD ကိုကြည့်လို့ရှိရင် then it will install a lot of Kubernetes CRD related to Cert-manager look at that right here ဒီရရလားမသိဒါဆိုရင်ဒါ Kubernetes ရဲ့ဒီ Kubernetes မှာပါတဲ့ applications တွေရဲ့ certificates ကို manage လုပ်ဖို့အတွက်ဒါ tools တစ်ခု right third party tools တစ်ခုဟုတ်ပြီနော်အဲကျွန်တော်တကယ်ဒါ exam မှာမဟုတ်တဲ့ဒါသိကြမလို့လောက်သိကြမလို့ right CKE CKD သိကြမလို့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်အလုပ်ခွင်ထဲသွားတဲ့ခါကျလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီဟာတွေမသိလို့မရအောင်ဒါမယ်နော်ဒါကျွန်တော်ပြောချင်တာပါဆိုရင် custom resource definitions အကြောင်းကိုကျွန်တော်ပြောချင်တာရမလား okay any questions so far အဲ့ပြီးတော့ကျွန်တော်ဖြည်းဖြည်းချင်းနဲ့ okay ဒီ custom resource definition ကိုကျွန်တော်ဘယ်လိုမျိုးသုံးမလဲ right Istio မှာပါတဲ့ resources တွေကိုသုံးပြီးတော့ how we going to do networking right ဥပမာဆိုရှင်ဒီဥပမာ use case ဆိုလို့ရှိရင် let's say ကျွန်တော်တို့ရဲ့ microservice ရှိ right ကျွန်တော်တို့ရဲ့ microservice က version က3မျိုးလောက်ရှိတယ် and the traffic ကဝင်လာတယ် let's say example traffic က let's say 50% of the traffic က version 1 microservice version 1ကိုသွား 50% of the version က50% of the traffic က version 2ကိုသွားအဲ့လိုမျိုးလုပ်လို့ရ right okay Kubernetes က50-50လုပ်လို့ရဒါပေမဲ့ 80% of the traffic က version 1ကိုသွားပြီးတော့ 20% of the traffic က version 2ကိုသွားပြီးလုပ်လို့မရအောင် Kubernetes can't do that but Istio can do that right more fine grained traffic management right so network engineer လို့ချင်းသိရ right they know how to do using BGP you can use weight all the local preference ပါညာပြီးကွာ right so anyway that microservice stuff right microservice so the application then we have a lot of microservices okay let's say some traffic comes in okay 100% of the traffic are going to the microservice version 1 right application and then PN general okay developer နေပြီးတော့ microservice version 2ဆိုပြီး release လုပ်ရတယ် example ဆိုတော့ကျွန်တော်ရဲ့ shopping cart microservice version 1ကအစိမ်းအောင်အပြရအောင်လေ right and then agree so ကျွန်တော်ရဲ့နောက်ထပ် microservice version 2က shopping cart လေးကအစိမ်းအောင်လေ right and then ဘာဖြစ်လို့အစိမ်းအောင်လုပ်လဲဆိုရင် okay အစိမ်းအောင်လုပ်လို့ရှိရင်ဈေးဝယ်သူများတယ်ပေါ့ example right they do some sort of hypothesis right maybe data scientist တွေပါသူ analysis လုပ်တယ် okay change that like a shopping cart to အပြအောင်လို့အစိမ်းအောင် change လိုက် then me user ကပို့ပြီး attract ဖြစ်တယ် example right အဲ့ဒါလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကအဲ့ဆိုရှင် traditionally ဘာလုပ်လဲ shut down that microservice user ခဏနေပေါ့လေကျွန်တော်တို့ maintenance လုပ်နေတယ်ပေါ့ဟုတ်တယ်မလား right and then down for maybe 1-2 hours ပြီးတော့မှ traffic က okay go to microservice version 2 right so but I think what's happenedကျွန်တော်တို့ business stop for 2 hours then you lost millions of dollars right so that means we want to do zero downtime deployment and I'm your joy right so that means downtime is downtime issue user တွေသုံးနေတယ် traffic ကနေ 100%ဒီ microservice version 1 shopping cart application တွေက maybe blue အပြအောင်လေးအဲ့ဒီ traffic 100% သွားနေတယ် when the developer က at the same time I launch version 2 application ဘယ်သူမှ assessment လုပ်သေးဘူး right အဲ့တော့အပြအောင်လေးနဲ့ and then အဲ့မှာကျွန်တော်က service mesh Istio ရဲ့ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်တခြား like networking technology တစ်ခုကိုသုံးပြီးတော့ then okay the traffic ကျွန်တော် configure လုပ်လိုက် right Istio ရဲ့ virtual service to destination ကိုတော့သုံးပြီးတော့ okay the traffic comes in 90% of the traffic go to that version 1 10% of the traffic go to version 2
user မသိလိုက် user မသိလိုက် the traffic comes in and then slowly swing to version 2 တချို့ user တွေက user didn't realize it အဲ့မှာကျွန်တော်တို့ကနေပြီးတော့ okay ကျွန်တော်တို့ let's say platform engineer ကျွန်တော်တို့ we gonna watch right သူတို့ရဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ microservice ရဲ့ behavior ကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ် let's say ဒီမှာ traffic ရဲ့traffic ရဲ့ connection per request like connection ကဘယ်လောက်ရှိနေလဲ let's say maybe 1 million RPS like request per second က1 million user ပေါင်း1 million က access လုပ်တယ် and then ကျွန်တော်ရဲ့ behavior ကြည့်ပြီး okay ကျွန်တော်ရဲ့ microservice က is fine healthy everything is good okay swings traffic slowly 80-20 ကျွန်တော်လုပ်လိုက်တယ် and then ကျွန်တော် 20% of traffic က version 2 ကိုသွားတယ် 80% is still going to version 1 and then ပြီးတော့မှ slowly like 70-30 60-40 50-50 you know like the previous traffic ကို swing လို့သွားပြီးတော့ then နောက်ဆုံး traffic တွေအကုန်လုံး then all go to version 2 right then user မသိလိုက်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်ရဲ့ version 1 is still up and running right we don't touch right if something wrong we can roll back right so you know a little bit techniques right and Istio service mesh can do that right so I like your scenarios here like let's say someကျွန်တော်ပြော like business case like zero downtime deployment လို့ဟာမျိုးတွေ right and so ကြပါစို့ like maybe promotion တွေပါရှိတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်အဲ့လိုမျိုးအခြေအနေမျိုးတွေ right ဒါ example တစ်ခုပဲရှိတယ် let's say နောက်ထပ် example တစ်ခုကြပါလဲဆိုလို့ရှိရင် like the traffic comes in let's say example ကျွန်တော်တို့က maybe HTTP header ကိုကြည့်လိုက်တယ် maybe that ဥပမာကျွန်တော်ကြည့်လိုက် Netflix ကိုကြည့်လိုက်ကျွန်တော် Singapore ကနေပြီးတော့ access လုပ်တဲ့ Netflix မှာရတဲ့ video နဲ့ Japan ကနေပြီးတော့ access လုပ်တဲ့ video တွေမတူဘူး is different if you go to US if you go to United States right browse the Netflix is different they ဒီ account ပဲ right ကျွန်တော် access လုပ်ရတဲ့ content တွေမတူဘူး right as an example maybe Japan တော့လို့ရှိရင် maybe a lot of Japanese movie can show up whatever right maybe Singapore and then maybe based on like Singapore ဆိုရင် Singapore တချို့ videos တွေက Singapore ကနေပြီးတော့ထုတ်တဲ့ videos တွေရုပ်ရှင်တွေကျွန်တော်မြင်ရ so something like that right example ဒါကျွန်တော် made up လုပ်တာ right I don't know how Netflix done it but ကျွန်တော် example ပြောပြတာ let's say example ကျွန်တော် traffic ကဝင်လာတယ် like based on the header like or maybe based on the IP address the country IP address maybe the IP come from Japan the IP come from whatever right HTTP header မှာ multi ပြီးတော့မှ okay the header နဲ့ကလို့ရှိရင် the microservices go to this microservice let's say example like a Singapore version of microservice example right let's say example ကျွန်တော်တို့အခု access လုပ်ဒီ let's say example if you go to www.apple.com then Singapore နဲ့ access လုပ်ရင် it would go to directly to Apple right Singapore store right slash SG ဆိုပြီးတော့တစ်ခါရဲတွားရ right ကျွန်တော်က US ကို Japan လို့ပြောတော့ you have to type manually like www.apple.com/gp ဆိုပြီးတော့ example right type လုပ်မှ then it goes to Japan right ကျွန်တော်ပြောမျက်စိများ so အဲ့လိုမျိုး traffic management right that's about networkingအဲ့လိုမျိုးဆိုရင် then Istio can do a lot of things right where Kubernetes out of the box they can't do a lot of limited functionality အဲ့လိုနဲ့ကျွန်တော်ကဒီ Kubernetes ကို extend လုပ်ပြီးတော့မှကျွန်တော်ကဒီ Kubernetes ရဲ့ ecosystem ရဲ့တဖြည်းဖြည်းကျွန်တော်ကြည့်လာ right အဲဆို Istio solution ဒါသူက networking security and observability right အဲ့တော့ကျွန်တော် application networking လို့ခေါ်တယ် then like Istio is one of the number one open source project Argo CD ဆိုရင် CIC နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေ right Cert-manager ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ certificate နဲ့ပတ်သက်တဲ့ management လုပ်တဲ့ဟာတွေ then we will go to very detail right အဲ့တော့ကျွန်တော်ဆက်သွားမယ်ပြီးရင်နောက်တစ်ခုကthere are a lot of ecosystem there are thousands of tools to extend Kubernetes right အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဘာသိရမလဲဆိုရင်အဲ့ခါမှာကျွန်တော်ကရှိသမျှ tools တွေလိုက်လာလို့လိုက်လေ့လာနေလို့အဆင်မပြေဘူး right ဘယ်တော့မှပြီးမှာမဟုတ် right အဲ့တော့ကျွန်တော်ကဘာလဲဆိုရင် we have to know which tools to pick up right ဘယ် tools ဆိုကျွန်တော်တို့ကလေ့လာမယ်ဘယ် tools ဆိုလေ့လာစရာမလိုကျွန်တော်ကသိရ right then we have to pick up the right tool မဟုတ်ဆိုရင်တင်မတွေ့သမျှထွက်သမျှ fancy tools တွေလိုက်လာနေဘယ်တော့မှမပြီးဘူး right ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ကို energy တွေကိုအဲ့မှာ expand လုပ်လိုက်ရင်ဒါပေမဲ့တကယ် enterprise တွေမှာသုံးနေရအဲ့ဒါမျိုးတွေမဟုတ် then အဲ့ဒါကြောင့်ဘာထူးလဲဘာမှမထူးလေ့လာပဲဖတ်တင်တာ right okay so right အဲ့တော့ဒါ CRD ဆိုတာဘာလဲဆိုတာကို interview မှာမေးလို့ရှိရင်ပြောလို့ရမလားဘယ်လိုပြောမလဲဆိုဟုတ်ကိုဘယ်လိုပြောမလဲ what is CRD အဲ့တော့ကျွန်တော်ပြောတဲ့ဟိုစနစ် simple Kubernetes does not solve all the problems one line okay and let's say example if we want to do networking security and observability like then we can use tools like Istio service mesh
If you want to do CI/CD, we can do you can use that Argo CD, right? All of these technologies, then we can set up and install on Kubernetes. The Kubernetes will install as a CRD, custom resource definition. That's it. Anyway, just ask the ChatGPT and they will give you better answer than me. Right? So just 1-2 line answer ကျွန်တော်ကပြောတလို့ရှင်းရ Okay အဲ့တော့ကျွန်တော်ထင်တယ် Kubernetes CRD ကိုကျွန်တော်တို့သိလောက်ပြီးထင်ပါတယ် right? Okay, so Kubernetes default API resources and then we have the Kubernetes CRD ကျွန်တော်တို့ကအခုဒီprogrammer so and then we're going to focus on Kubernetes default API resources plus service mesh, right? ဒီထဲမှာကိုခေါ်threeပါတယ် then they are focusing they done Istio, they done Kubernetes, and they are going through like some of the stuff like a Cert-manager and Argo CD and stuff. They're gonna go through that things, right? So okay, all right. အဲ့တော့ဒီထိရပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်နည်းနည်းမေးစရာလေးများရှိမလားမသိOkay, မေးစရာမရှိဆိုရင်ကျွန်တော်တို့နည်းနည်းဆက်ပြီးတော့သွားလိုက်အောင် right? Okay, sorry,ကျွန်တော် screen share တာထင်တယ် right? So if I screen share again ကျွန်တော်ဘာထည့်လုပ်လိုက်တာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီ Argo CD ကိုကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့ကျွန်တော် install လုပ်တယ်ကျွန်တော်ရဲ့ Kubernetes cluster ပေါ်မှာ so သူ့ရဲ့ကျွန်တော်ဘာမှမလုပ်သူ့ရဲ့ quick start guide လေးတိုင်းပဲကျွန်တော်လေ့လာလိုက်တယ် so သူကနေပြီးတော့ namespace create လုပ်ခိုင်းတယ် Argo CD ဆိုရဲ namespace create လုပ်ခိုင်းတယ်ပြီးလို့ရှိရင်နောက်သူကသူ့ရဲ့ manifest ကိုကျွန်တော်ကို run ခိုင်းတယ်ဒီအားလေး right? So အဲ့ဒါကိုကြည့်မယ်ဆိုရင် and if you ကျွန်တော်ဒီကောင် run လိုက်တယ် Argo CD and then ဒီကောင် apply လုပ်လိုက်တယ် apply လုပ်တယ်နဲ့ तू ကဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုရင်တွေ့လား custom resource definition တွေ install လုပ်သွားတယ်။နောက်ပြီးလို့ရှိရင် Argo CD နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီ software တွေ तू install လုပ်သွားတယ်။ဒီဘက်မှာကြည့်လို့ရှိရင်Kub CDS ဒီမှာဒါ Argo CD နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေရမယ် right? ဒါဆိုရင် CRD အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီနေ့ CRD ဆိုတော့ example ၄ခုနဲ့ပြသွားတယ် one is meta LB CRD, right? Meta LB နဲ့ပတ်သက်တဲ့အားတွေ let's say look at this here Kubectl API resources meta LB ဒါဆို meta LB နဲ့ပတ်သက်တဲ့ CRD and then we install Istio ဒါဆိုရင် like Istio နဲ့ပတ်သက်တဲ့ CRDs, right? And then we did call Cert-manager the Cert-managerနဲ့ပတ်သက်တဲ့CRD and then Argo CD ဒါဆိုရင် Argo CD နဲ့ပတ်သက်တဲ့CRD ရမယ် right? Okay. And then by default Kubectl API resources and then you will see all the API resources default by resources ကိုတက်လာ Okay အဲ့တော့အခုဆိုရှင်ကျွန်တော်ရဲ့ဒီ Kubernetes cluster ပေါ်မှာ we have namespace ကိုကြည့်လို့ရှိရင် you can see here we have Argo CD so Argo CD ကလည်းKubernetes application ပဲ right ဒါပေမဲ့ तू ကဘာ application လဲဆိုရင် तू ကinfrastructure နဲ့ပတ်သက်တဲ့ application ပေါ့လေ Argo CD application Kubernetes ပေါ်မှာ install လုပ်သွားတယ် and Cert-manager ကျွန်တော် install လုပ်သွားတယ် and then meta LB install လုပ်သွားတယ် and then Istio, right? Istio install လုပ်သွားတယ်ဒီမှာ default kube node release kube public kube system local pastory ဒါတွေဒီ default Kubernetes နဲ့ပါလာတဲ့ဟာတွေရမယ် right? So အဲ့တော့ဒီထဲမှာကျွန်တော်ကြည့်ကြည့်အောင် let's see if you do kubectl get all dash and Argo CD then we can see all of the Argo CD နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီဟိုဟာတွေတက်လာလိမ့် right? ရမယ်နော်
so look at like ပြီးခဲ့တဲ့ဘက်တော့ကျွန်တော် exercise လုပ်ခဲ့တဲ့ sock shop microservices ဒါကတော့ business application rightချီရောင်းတဲ့ဟာပြီးတော့ online boutique microservices right and then Istio ရဲ့ Bookinfo microservices စာအုပ်ရောင်းတဲ့ microservice business application အဲ့ဒီဟာတွေကကျတော့ microservices ဒါပေမဲ့ business applications ဒီဟာတွေကကျတော့ဗာလဲဆိုရင် it's a microservices but the infrastructure နဲ့ပတ်သက်တဲ့ applications တွေကြမ်း right ကျွန်တော်အဲ့ဒါကျွန်တော်ပြောရဲ everything is software ဆိုအဲ့ဒါကိုပြောတာ right ရပြီနော်အဲ့တော့သူတို့ရဲ့ every DD application ကြီး business application ပဲဖြစ်ဖြစ်ဟုတ်ပြီတော့ဒီ infrastructure နဲ့ပတ်သက်တဲ့ application တွေပဲဖြစ်ဖြစ် Kubernetes ပေါ်သွားတဲ့ခါကျရင်သူ့ရဲ့ main building block တွေဒီပါတယ်ဆိုဒီမှာကြည့်တွေ့လား you see port service deployment replica set stateful set okay ဒါတွေပဲဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်ပုံဘာကြောင့်ဆွဲခိုင်းလဲဆိုရင်ဒီ pattern ကိုကျွန်တော်ကသတိထားမိအောင်ကျွန်တော်ကပုံကျွန်တော်ကဆွဲခိုင်းတာ right so Argo CD okay let's take a look at Cert-manager right Cert-manager wait ဒါဆိုရင် Cert-manager နဲ့ကျွန်တော် install လုပ်တဲ့ခါကျရင်ဒီဟာတွေကနေပြီးတော့ကျွန်တော်ကဒီ certificate တွေကို manage လုပ်ပါဒီဟာတွေကနေပြီးတော့ right now look at port service deployment replica set right and let's see if you have major LB so that major LB နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေ right and then ပြီးလို့ရှိရင်what is it Istio system ဒါဆိုရင်ဒါ Istio နဲ့ပတ်သက်တဲ့သူ့ရဲ့software right ဒီရလားရမယ်နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ pattern ကိုကြည့်ချင်းအဖြစ်ကျွန်တော်တို့ကဘာသိသွားလဲဆိုရင် oh okay ကျွန်တော်တို့ကဒီ port service deployment replica system အဲ့ဒီဟာတွေရဲ့သဘောတရားအဲ့ဒီဟာတွေရဲ့ relationship ကိုကျွန်တော်တို့ကသိဖို့လိုပါတယ်ဒါကျွန်တော်တို့ရဲ့နောက်ထပ်လေ့လာမယ်ဟာဒီရလား okay ရမယ် right အဲ့တော့ဒါဆိုရင်ဒါကျွန်တော်တို့ရဲ့တတိယ section ပဲရှိသေးတယ် right now you already see a lot of stuff right so Kubernetes CRD and ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုမျိုးရှိရဘယ်လိုမျိုး pattern တွေရှိရ right အခုလက်ရှိတော့ကျွန်တော်သွားနေရလား high level အဲ့ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ then we will go deep dive slowly okay အဲ့တော့အခုထိကျွန်တော်တို့ဘာ question ရှိအောင်မလဲကိုဆိုင်မှာတခုမိချင်လို့ Yeah အဲ့လိုညီမGitOps CD က get all minus n ဆိုပြီး namespace ကိုခေါ်တော့အဲ့လိုညီမဟိုdemo app ကိုလုပ်ကြည့်ရောသူ့မှာ port နဲ့ replica set နဲ့ကတက်မလာဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒါဘာဖြစ်လို့ yeah so I don't know ညီမရဲ့ screen share ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ပြမှာ and we can troubleshoot right ဟုတ်ကဲ့ yeah demo app က like ဘယ် apps တွေပေါ့လေမ online boutique app လားဒါမှမဟုတ်ရှင်sock shop app လားဒါမှမဟုတ် Bookinfo app လားဘယ် app ကို install လုပ်ထားလဲပေါ့online boutique ကိုလုပ်တော့လည်းမရဘူးပြီးတော့Bookinfo ARS မှာ try ကြည့်ရောလည်းမရဘူးဖြစ်နေဟုတ် okay then we can troubleshoot that later okay then okay yep all right so ကျွန်တော်ဒီထိရပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီ sample ဒီ Bookinfo application ကိုကျွန်တော်တို့ install လုပ်ကြည့်အောင်rightပြီနော်okay အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ Bookinfo application ကိုကျွန်တော်တို့ကကြည့်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင်ဒါလည်းအဲ့လည်း microservice ခုပေါ့လေကျွန်တော်တို့ download ဆွဲခဲ့တဲ့ဒီ Istio 181ထဲမှာဒီမှာsample ဆိုတာရှိရယ် right sample ဆိုတဲ့ folder ရဲ့အောက်မှာ Bookinfo ဆိုတာရှိတယ်ဟုတ်ပြီနော် and then where is that sample Bookinfo permission so platform cube Bookinfo.yaml okay. platform cube Bookinfo.yaml this one okay ဒါကျွန်တော်ရဲ့ Bookinfo ရဲ့microservices တွေဟုတ်ပြီနော်
ကျွန်တော်ဒီကောင် apply လုပ်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီ Bookinfo ဒီ microservices စာအုပ်ရောင်းတဲ့ microservices တွေကျွန်တော်တို့က install လုပ်သွားမယ်ပေါ့လေဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါကိုဖော်မလုပ်ခင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ Bookinfo ရဲ့ microservice ရဲ့ structure ကိုကျွန်တော်ကြည့်ကြည့်အောင်အဲ့တော့ Bookinfo microservice ရဲ့ architecture ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒါစာအုပ်ရောင်းနေတာပေါ့လေ right အဲ့တော့သူ့မှာ microservice ဘယ်နှခုရှိလဲဆိုရင်1 2 3 4 5 microservice 6ခုတောင်တည်ရှိ right 6 microservices ဒါပေမဲ့တကယ်နဲ့ကြည့်ကြမယ်ဆိုတော့ microservice က4ခုပဲရှိတာ right 4 separate microservices 1 2 3 4ဒါပေမဲ့ဒီ microservice ကဒီ review ဆိုတဲ့ microservice ကသူကversion 3မျိုးခွဲထားတယ် version 1ဆိုရင်သူက star တွေပါမပါဘူး version 2ဆိုရင်သူကအမဲအောင် star တွေပါပါတယ်စာအုပ်ဝယ်လို့ရှိရင်သူက3 star 4 star နဲ့ပြဟုတ်တယ်မလား version 3ဆိုတဲ့ microservice တွေကအနီရောင်လေးနဲ့ပြတယ်အဲ့ဒီ microservice တွေကို Java နဲ့ရေးထားတယ် okay product piece ဆိုတဲ့ microservice ကကျွန်တော်တို့ front end ပေါ့လေ right front end ကြီးကကျွန်တော် Python နဲ့ရေးထားတယ် right ကျွန်တော်မှာ source ဒီဘယ်နှခုရှိတယ် something like that right details ဆိုတာကျတော့ detail microservice ကိုကျွန်တော်က Ruby programming language နဲ့ရေးထားတယ်အဲ့ဒါကသူကစာအုပ်ကိုနေတယ်ဒီစာအုပ်ဒီဘာဆိုပြီးတော့သူက detail ပြတယ်ဟာ right and then နောက်တစ်ခုကကျတော့ဆိုnote rating ဆိုတဲ့ microservice အဲ့ဟာကိုသူက Node.js programming language နဲ့ရေးထားတယ်ဒီ rating ဆိုတဲ့ microservice က then ဒီစာအုပ်ရဲ့ rating ကဘယ်လောက်ရှိရပါညာသူကပြမှာပေါ့လေဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ application traffic flow ဘယ်လိုသွားလဲဆိုရင် internet ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ high ရဲ့ Kubernetes cluster မှာ run နေပဲကျွန်တော် microservice Python ကိုကျွန်တော်က front end page ကိုကျွန်တော်အရင်ဆုံး hit ဖြစ်မယ် request ကနေပြီးတော့ right and then ပြီးရင်ကျွန်တော်ကဒီ microservice ကိုသွားပြီးတော့ hit ဖြစ်မယ် and then ပြီးလို့ရှိရင်ဒီ microservice ကနေဒီ microservice ကိုပြန်ပြီးတော့ communicate လုပ် right that's it အဲ့တော့ဒါ is the Bookinfo app ရဲ့ microservices right အဲ့တော့ဒီဟာကိုကြည့်ချင်းအပြင် then you can မှန်းလို့ရတယ် right တခြားstock shop microservices, right? And being online booking microservices, like taxi booking microservices, shopping, grocery, insurance application, banking, anything, everything, right? But tu your microservice ye application ကိုလည်းသူကဒီမှာပြောထားပြီးသား right? Microservice က၄ခုရှိတယ် product detail review rating microservices သက်ဆိုင်ရာ programming language နဲ့ developer တွေရေးထားတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့သိရမှာပါလဲဆိုရင်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် review microservices ဆိုတဲ့ဟာရှိတယ် review microservices မှာ version 1ရဲ့ microservice ဒီ rating ဆိုတဲ့ microservice ကိုcommunicate မလုပ် doesn't call that rating microservice ဒါပေမဲ့ဒီ version 2က rating microservices ကနေပြီးတော့အမဲရောင်နဲ့ပြပြီးတော့ star က5ခုရှိတယ်1 to 5ပြီးတော့ဒီ rating microservice ကိုခေါ်တယ်ဘယ်ဟာတော့မခေါ်ဘူးဒီမြားလေးကိုကျွန်တော်သိထားဟုတ်ပြီနော်ဒီရမယ် right ဒါ end to end microservice architecture ဟုတ်ပြီနော် developers ရဲ့ဒီဟာတွေကိုရေးတယ်and then ဒီဟာရဲ့ code ကိုလည်းကျွန်တော်တို့ကြည့်လို့ရတယ် right if we go to here go github.com Istio go to Istio where is it gonna be sample Bookinfo source code okay you can see here Istio sample Bookinfo source code let's see if you go to here called product page microservice right you see here all py အဲ့ဒါ Python နဲ့ရေးထားတယ် right look at here Python နဲ့ရေးထားတယ်ဒါ developer ရဲ့ရေးရကျွန်တော်သိကြမလို့အဲ့မှာကျွန်တော်ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ docker file ရှိတယ် and then it will came out with the docker image right docker image ထွက်လာမယ်အဲ့ဒီ image ကိုကျွန်တော်သုံးပြီးတော့ Kubernetes ပေါ်မှာ deploy လုပ်လိုက်မယ် right and then နောက်ထပ် microservice တစ်ခုရှိမယ် what is it called the review microservice က Java နဲ့ရေးထားတယ် let's go to here called review you see here called Gradle right then you Java developer ဆိုသိရ right Gradle တို့ Maven တို့ဘာညာပြီးကွာ so that review microservice သူရဲ့ source code တွေဒီထဲမှာရှိရ right so you can see here all of the micro coding right business logic တွေဒီထဲမှာရေးထားတယ် okay so and then another one microservice က Ruby right Ruby နဲ့ပတ်သက်တဲ့ microservice so detail microservice so source code detail microservice Ruby နဲ့ရေးထားတယ် you call this one RB right Ruby နဲ့ရေးထားတဲ့ microservice and that detail that's why detail ကိုပြတယ်and what's thatနောက်ဆုံးတစ်ခုပါလဲ rating microservice က Node.js နဲ့ရေးထားတယ် so that's why if you go rating and you see the Node.js you see the JS right okay ဒါဆိုရင်ဒါကျွန်တော်တို့သိပြီးသွားပြီ right source code ဒါဒီ exercise ကိုလည်းကျွန်တော်တို့session 1 လား 2 လားအဲ့မှာတော့ကျွန်တော်လုပ်ခဲ့ပြီးသားဒါမယ်နော်အဲ့ဒီဟာကြီးကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ
ဒီအမျိုးလုံးလိုက်တယ် book info ဒီမှာ manifest ရေးလိုက်တယ်ဒါကျွန်တော်တို့ရဲ့ကျွန်တော် Kubernetes engineer လောက်ရမယ်လို့ right we write it down here အဲ့တော့ဒီမှာကြည့်ကြည့်လို့ရှိရင် manifest ပိုင်းကအဲ့ book info ကြီးကို application တွေအကုန်လုံး deploy လုပ်ဖို့အတွက်ရေးထားတဲ့ code command line ရှိတယ်ဆိုရင်346 line ရှိ right so let's break it down kind 14ခုရှိရတွေ့လားဟို service okay and kind service ဘယ်နှခုရှိလဲ8ခုရှိ if I put this one yeah service kind service service account ကျွန်တော်အဲ့ဒီဟာတွေ define နဲ့လေ့လာမယ်ဆက်ပြီးတော့ and then kind service got rating ဒီလား rating service and review service product page service and detail service right yeah right a service being out okay let's take a look at with deployment details version 1 so that microservice details version 1 here called details yeah and another bashimle go another one rating version 1 microservice the deployment rating version 1 so rating version 1 where is it okay here rating microservice and then piane bashimle so review version 1 review version 2 microservice review version 3 microservice also machine product page version 1 microservice yeah okay ဒီရမယ် right အဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ဒီဒါပြီးခဲ့တဲ့အပတ်ကလုပ်ခဲ့တဲ့ exercise တွေပဲကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့လုပ်တာ right so now we can deploy ဒီ book info ကျွန်တော်တို့ deploy လုပ်လိုက်တော့ right ကျွန်တော်တို့ရဲ့ Kubernetes cluster အောင် okay အဲ့တော့ကျွန်တော်ရဲ့ဒီ book info ဆိုတဲ့ file လေးကဘယ်ထဲမှာရှိလဲဆိုရင်ခုခတ်တော့ apply -f Istio 181 ရဲ့ sample Bookinfo platform cube bookinfo.yaml အဲ့ထဲမှာရှိရ right ဒီဟာလေးကိုကျွန်တော် deploy လုပ်လိုက်မယ်အဲ့တော့ deploy လုပ်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီမှာ you can watch book kettle get ns right just watch here ဘယ်ထဲမှာ default namespace မှာ deploy လုပ်လိုက်မယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကnamespace ကဘယ်မှာ deploy လုပ်လို့ထည့်မထားရင်သူက default namespace မှာ deploy လုပ်လိုက်မယ် let's see okay name space တွေ့လား define လုပ်မထားအဲ့ဆိုကျွန်တော်အရင်ဆုံး define လုပ်လိုက်မယ် okay -n bookinfo app ဟုတ်ပြီနော်ကျွန်တော် bookinfo ဆို app ဆိုရဲ့ namespace မှာကျွန်တော် deploy လုပ်လိုက်မယ်အဲ့ဆိုရင်ဒီမှာ bookinfo app ဆိုတဲ့ namespace တွေတက်လာမယ်တက်လာပြီးရင်ကျွန်တော်ရဲ့ microservice တွေကအဲ့ bookinfo app namespace မှာကျွန်တော် deploy လုပ်သွားမယ်ဒီရ okay အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာကြည့်အောင် watch kubectl get all -n bookinfo app bookinfo -app လက်ရှိတော့ဘာမှတက်မှာမဟုတ်သေးဘူး right ကျွန်တော်ဘာမရှိသေးဘူး and we deploy this oh what namespace not found okay ကျွန်တော်ဘာမရှိသေးတဲ့အတွက် we create first kubectl create namespace bookinfo app and run again okay ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့မှာအခုလက်ရှိကျွန်တော်တို့ရဲ့ Kubernetes cluster infrastructure ပေါ်မှာပါရှိနေဆိုရင် Kubernetes cluster ရှိမယ် and then infrastructure နဲ့ပတ်သက်တဲ့ CI/CD လုပ်ဖို့အတွက် Argo CD ရှိမယ် certificate တွေ security တွေ manage လုပ်ဖို့အတွက် Cert-manager ဆိုတာရှိမယ် and then load balancing အတွက် Method LB ဆိုတဲ့ဟာရှိမယ် and then what else and then security advanced networking advanced security advanced observability အတွက် service mesh Istio ရှိမယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒါ infrastructure နဲ့ပတ်သက်တဲ့ application တွေ right Kubernetes infrastructure application တွေ business application ကကြပါလဲဆိုရင်ကျွန်တော်ရဲ့ဒီ case မှာ Bookinfo application right ဒါကျွန်တော်ရဲ့ business ဟုတ်ပြီနော် business logic business application ကတရားဟုတ်ပြီနော်
Okay,ကျွန်တော်အခုဒီထိမေးစရာရှိလားမသိဘူးခုဆို okay မ up and running ဖြစ်သွားပြီအကုန်လုံး up and running ကျွန်တော်ရဲ့ Bookinfo microservices now up and running ကိုဆိုင်မေးစရာရှိရင်အခုချိန်ထိတင်ပြရထိဟုတ် yeah okay sorry for busy question တခြားလူတွေတော့ပေါ့နော်ကိုကလေကိုဆိုင်မြန်မာနားနဲ့ရလေအရင်ပြောမယ်ပေါ့နော်ညီမတို့အခုဆိုလို့ရှိရင် Kubernetes cluster ဆောက်လိုက်တယ် cluster ဆောက်ရတယ်ဗျာအဲ့ cluster ထဲမှာ node 3ခုရှိရပေါ့နော်node 3ခုရှိရအဲ့ node 3ခုပေါ်မှာဆိုလို့ရှိရင်ညီမတို့ namespace ပေါ့နော် namespace create လုပ်တယ်namespace ဆိုတာကိုဆိုင်ပြောရတဲ့ဒီ virtual space လေးတစ်ခုပေါ့နော် across the nodes အဲ့ပေါ်မှာညီမတို့တကယ်လို့ညီမတို့ရဲ့business application တွေကို run လိုက် developer တွေရေးတဲ့ business application တွေကို run လိုက်တဲ့အခါမှာညီမတို့က Kubernetes က pod လေးတွေစောက်ပေးလိုက်တယ်အဲ့ pod လေးတွေဆိုတာညီမမြင်တာကြတော့ဒီပေါ့ခုန microservice တွေ run လို့ရတဲ့ space လေးတစ်ခုပေါ့နော်အဲ့လိုမြင်တယ်ပြီးမေးစရာရှိတာကြတော့အဲ့ဒီ pods တွေကလေခုန node တွေပေါ်မှာတချို့ pod တွေကကြတော့တချို့ service တွေတချို့ pod တွေကကြတော့တချို့ node တွေပေါ်မှာရောက်ပြီးတော့တချို့ pod တွေကြတော့တချို့ node တွေပေါ်မှာရောက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါ Kubernetes ကအဲ့ဒါကိုဘယ်လို control လုပ်ထားလဲပြီးတော့အဲ့ဒီ pod မှာညီမတို့ IP တွေကျလာတယ်လေအဲ့ဒီ IP တွေကရော10 something တွေဖြစ်နေတာလေအဲ့ဒါတွေကရောဘယ်လိုတွေဖြစ်တာလဲကိုဆိုင် yeah right that's a good question so we're going to go through that like anyhow so Kubernetes scheduling right scheduling section လုပ်တဲ့ခါကျလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီချေသွားမယ်အကြမ်းမြင်ပြောမယ်ဆိုရှင်ဘယ် pod ကဘယ် pod ကဘယ်နှုတ်မှာ run ဘယ် pod ကဘယ်နှုတ်မှာ run ဆိုတဲ့ဟာကဘယ်သူကလုပ်တာဆိုရင် Kubernetes ဆိုတဲ့ဟာလုပ်တယ်Kubernetes မှာ controller ဆိုတဲ့အားတွေရှိတယ်အဲ့ controller တွေကိုကျွန်တော်က we gonna go through detail right ဥပမာဆိုလို့ရှိရင် example အခုလက်ရှိတော့စေအကြမ်းမြင်အနေနဲ့ကျွန်တော်ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် like you have here called kube cattle get dash and kube system အဲ့ဒီမှာရှိရဲ့ဒီcall here scheduler right အဲ့လိုမျိုးခါရှိ right controller manager right အဲ့ Kubernetes controller ရှိအဲ့ controller တွေကနေပြီးတော့ဘယ်ပုံမှာ run ဆိုပြီးကျွန်တော်လုပ်တာပြီးရင်နောက်တစ်ခုက like and more advanced scenarios like example ဒီ let's say ကျွန်တော်ရဲ့ Kubernetes node တွေရှိမယ်အဲ့ node စီမှာတချို့ရဲ့ node စီကlike high performance like example like machine learning တို့ AI တို့ဘာလို့ workload တွေကို run မဲ့node စီပေါ့လေ maybe GPU တွေပါတယ်ဒီတွေဟာရှိမယ် or maybe တချို့ node စီက maybe high memory ပါတယ်အရင်မြင့်တဲ့ဟာရှိမယ်အဲ့တော့ okay အဲ့ဒါမျိုးဆိုလို့ရှိရင် okay ဆိုကြပါစို့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ node တွေက type မတူဘူးပေါ့ဆိုကြပါစို့ right အဲ့မှာတချို့ node တွေကတချို့ Microsoft application တွေက okay အဲ့လိုမျိုး GPU ဒီလောက်ရှိတဲ့နေရာမှာ run ဆိုပြီးကျွန်တော်တို့လုပ်လို့ရတယ် right အဲ့ကျွန်တော်တို့ဒါဒီ we go through called scheduling လုပ်တဲ့ session မှာ schedule လုပ်တာ right ဘယ်ဟာဘယ်နှုတ်ကဘယ်မှာ run ဘယ်နှုတ်ကဘယ်မှာ run ဆိုပြီးလုပ်တဲ့ဟာတွေ scenario that we will go through ဟုတ်ပြီနော်ဒါ example ကျွန်တော်ပြောပြတာဟုတ် IP တွေကလည်းအဲ့လိုပဲပေါ့နော်သူတို့အဲ့ procedure ရှိရပေါ့ yeah so yeah so IP address က Kubernetes မှာ TMS subnets က default ရ3ခုရှိတယ် number 1 is ကျွန်တော်ရဲ့ Kubernetes cluster subnets right and then ပြီးတော့ pod subnets and then ပြီးလို့ချင်းပြီးရင်service subnets right အဲ့ဒီဟာအဲ့ဒါရှိတယ် and then pod subnet ကိုကျွန်တော်ဖိုင်လို့တယ်အဲ့ Kubernetes ကအဲ့ subnet ထဲကနေပြီးယူပြီးတော့ Kubernetes ဟိုဟာတွေpod စီကို IP ကို randomly assign လုပ်သွားတယ် some you can see like some sort of a DHCP right network engineer ဆိုလို့ရှိရင်ဒါပေမဲ့ but pod the IP address is ephemeral right အဲ့ဒါကြောင့် traditional network engineer အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တကယ်ဟိုတိကျသိရမယ့်အချက် right အဲ့ဒီဟာလည်းကျွန်တော်ခဏဆိုလို့ရှိရင်ပြမယ်ဘာကြောင့်ကျွန်တော် ephemeral လို့ပြောလဲဆိုလို့ရှိရင်ဟုတ်ပြီးအဲ့ concept တွေ security နဲ့ related ဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒီဟာလည်းကျွန်တော်ခဏရှင်းပြ yeah okay go ahead no question ဟုတ်အဲ့ဆိုအဲ့ဒီမတို့ပေါ့နော်အဲ့ဒီ microservice တွေက pod ဒီပေါ်မှာ run နေဆိုတော့အဲ့ဒါ microservice ဆို container တွေနဲ့ run နေရပေါ့နော်ကိုဆိုင် yeah so one inside the pod right inside the pod have one container minimum one container ဒါပေမဲ့ကျွန်တော် more than one container လည်းဖြစ်နိုင်တယ် right အဲ့ဒါဟိုလောက count ထက်အောင် select ထဲမှာမေးတဲ့ question right some of the pods will have the two container right အဲ့ကျွန်တော် service space လုပ်တဲ့ခါကျရင် you will see there's a sidecar လို့ခေါ် right sidecar တည်ရပါဘာမှလို့ sidecar လေ yeah it's the same yeah ဘာမှ sidecar တုတ်လေထိုင်းမှာဆိုတုတ်ဟုတ်တယ်မလားဟိုမောင်းတဲ့သူရှိတယ် and beer ဟာလည်းရှိတယ် this called sidecar right အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကမှရှိတယ် we have a one pod have one container minimum
right? And then you have more than one container. Now, multi-container pod device exercise you will see that they are more. I mean, service mesh ပါဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ဒီကြပါတွေ့နိုင်တယ်။ cycle approach ပြီးနောက်တခြား scenario တွေအများကြီးပါဒီ pod ထဲမှာ multiple container တွေ run တဲ့ခါကျတော့ရှင်ဘယ်လို scenario မှာ run နေဆိုတဲ့ဟာ then we can go through more details ဟုတ်ကိုဆိုင်နောက်ဆုံးတစ်ခုကကြတော့ဒီလောက်ပြီးစီကြရဲအဲ့ဒါပေမဲ့ညီမစိတ်ထဲမှာဟောဖြစ်နေလို့အဲ့ဒီညီမတို့အဲ့ဒီ cluster create လိုက် note တွေ create လိုက်တယ်လေအခုဆို note 3ခု worker 3ခုပဲထားပါတော့အဲ့ဒီဟာကြတော့အခုဆိုညီမတို့က VM ပေါ်မှာခုနVM ပေါ်မှာအဲ့ဒီ cluster create တာပေါ့နော်အဲ့ cluster မှာ note 3ခုပါတယ်အဲ့ note တွေကကြတော့ဘာအနေနဲ့ run နေရကိုဆိုင် virtual machine အဲ့တို့ကြီးက virtual machine တွေ virtual machine တွေအနေနဲ့ run နေရYeah, VM. Yeah, it's a VM, virtual machine. Yep. Virtual machine is a computer, right? You know, session one mara is a computer. It's a computer. I do it so you will have CPU, memory, storage, and network card, right? Okay, because I hope you okay. Okay. All right. အဲ့တော့ခုနက IP address ကိစ္စကိုတစ်ချက်ကျွန်တော်အခုဒီနေ့ concept နောက်တစ်ခုတည်းထပ်ပြီးပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် I will show you this so kubectl get pause session Bookinfo app okay ဟုတ်ပြီနော်ကျွန်တော်တို့လက်ရှိတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ Bookinfo apps application ထဲမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ microservice ပဲတစ်ခုရှိရဆိုရင်၄ခုရှိရ right ဒါပေမဲ့ဒီ microservice review microservice က version ကတခြားဟာတွေရှိတယ်ဟုတ်တယ်မလား1 2 3 4 5 6 right ဟုတ်တယ်မလားဒီဟာနဲ့ဒီအပုံလေးနဲ့အတူတူပဲလေ right ဟုတ်တယ်နော် yeah right hello ဟုတ် okay so အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဘာလဲဆိုရင်ဒီ product page ဆိုတဲ့ microservice က down သွားရင်ဘာဖြစ်မလဲဒီ product page ဆိုတဲ့ microservice down သွားရင်ဘာဖြစ်မလဲပြီးဖွဲ့သိမ်းသွားပြီ right ဟုတ်လားtraffic က internet ကနေကျွန်တော် user ကနေပြီးတော့စာအုပ်ဝယ်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ site ကို access လုပ်တယ် and then your front end is down that means ဒီဟာတွေအကုန်လုံးမရတော့ right okay so imagine let's say example ကျွန်တော်တို့ရဲ့ traditionally without Kubernetes ဒီဟာတွေက virtual machine အနေနဲ့ run နေဆိုကြပါဟုတ်တယ်မလား right traditional container ပေါ်กินတော့ဒီဟာတွေဘယ်လို run လဲ virtual machine ပေါ်မှာ run နေဟုတ်တယ်မလား right ဟုတ်ပြီနော် okay ဒီ virtual machine down သွားရင် what's going to happen down သွားပြီပေါ့လေဟုတ်တယ်မလားနောက်တစ်လုံး spin up လုပ်ဟုတ်တယ်မလား automatically right okay so let's watch this right Kubernetes here one of the powerful concept for promise theory control loop something like that okay so let's see this watch this okay so generally a product page microservices is running right IP address is 10.243.3.9 right without IP address ဘာမှ communicate လုပ်လို့မရဟုတ်ပြီနော် am I right so အဲ့တော့ကျွန်တော်ဘာလုပ်လဲဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီ port ကိုကျွန်တော်ဖျက်ပစ်လိုက် kubectl delete ports -n Bookinfo app so watch this is running general port is deleted oh sorry I should watch this way watch you see it's already changed 对啦 10.243.2.8 17 seconds ago automatically the IP address က change သွားပြီ yeah am I right let's say I'm going to delete again this one cut the delete ports see the moment I delete it Kubernetes ကနေပြီးတော့ automatically Kubernetes မှာသူကကြည့်နေအဲ့ဒီဟာ right watcher ဆိုတာရှိရ right anyway အဲ့ဒီဟာကျွန်တော်ဒီနောက်မှာသွားမယ်အဲ့ကောင်ကြည့်နေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကဘာပြောလဲဆိုရင် okay ဒီဟာကအပြည့်တန်း port ကတခု run ကို run နေရမယ်လို့ကျွန်တော်တို့ declare လုပ်ထားတယ် right အဲ့ဒီခါမှာကျွန်တော် down လဲ Kubernetes က automatically bring it up သူကbring up လုပ်လိုက်တယ် you see here it's 101 အဲ့မှာ you see IP address is changed 3.10 right then it delete again kubectl delete ports the portကို delete လုပ် and the portကို delete လုပ် and the portကို delete လုပ်
Okay, so it's always come back, right? Okay, အဲ့ဒါကျွန်တော်က pod seriesဒီကျွန်တော် Kubernetes ပေါ်မှာဒီဟာတွေကိုကျွန်တော်ဘာလို့ခေါ်ဆို ephemeral လို့ခေါ်တယ်ဒီထက်ပြီး short live လို့ခေါ်တယ်သူတို့ရဲ့တက်တန်းအရင်တိုးလုံးတယ် it will delete it will die it will come up straight away right အဲ့တော့အမြဲတမ်း chain နေတယ် right အမြဲတမ်း chain နေ like ဒီ pod က up and down ပြီးနောက်ကဒီအဲ့ pod က scale right အစရှိသဖြင့် right အဲ့တော့အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့က cloud environment ကိုဘာလို့ခေါ်လို့ရှိရင်စာလို့ပြောတဲ့ခါကျရင်သူကအရင် dynamic ဖြစ်တယ်လို့ပြောတယ် right dynamic ဖြစ်တယ်လို့ခေါ်တယ် okay so အဲ့တော့ security perspective ကနေကျွန်တော်ကြည့်ကြည့်အောင် network engineer စီ right or maybe system engineer security perspective ကနေကြည့်လို့ရှိရင် traditionally ကျွန်တော်တို့ application တွေရှိမယ်ဒီဖြစ်ပြဒီဟာတွေကိုကျွန်တော် VM လို့မြင်လိုက် it's a virtual machine right အဲ့ဒီ virtual machine ကနေပြီးတော့ဒီ virtual machine ကိုကျွန်တော်တို့က communicate လုပ်လို့ရမယ် communicate လုပ်လို့မရဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်ဘယ်လို define လုပ်လဲ network engineer စီ security ရ how you guys do that let's say Cisco for example how do you do ဒီ IP ဒီ port ဒီဟာကို access လုပ်ရမယ် access လုပ်လို့မရ let's say example think about it ဒီ deal ဆိုရ microservices က VM မှာ run နေတယ်အဲ့ကောင်က Cisco switch မှာ connect လုပ်ထားတယ် VLAN ပေါ့လေ right Cisco DD VLAN မှာ connect လုပ်ထားတယ် right okay you got the idea right and then you have another product microservices running on a virtual machine running on another switch right another switch တခု connect ထားပြီးတော့ another VLAN တခုမှာ run နေတယ် right maybe VLAN 100 200 300 whatever right okay so you said microservices is running on different VLAN, right? And how you define security? That the VLAN communicate with the communicate with define network engineers. How do we in traditional way? Access list. Access list, right? Access list, right? Okay, I said how do you define access list? How do you write access list? You know, common memory, right? IP access list, the IP address can be deny the IP address, right? IP address, the IP address can be allow the IP address, right? That's how you define. How do you? Yeah. Now in Kubernetes world, the moment you delete that port, that let's say example, delete it. Let's say example, some reason, I port got died, right? Then the moment it comes back, IP address is changed. How are you going to define your security policy? Using access list. Why, right? Need to write any. Right, Emma, engineer ရောက်တရားလောက်ငါထားလိုက် right ဘာလို့လဲဆိုအဲ့ security access list ကြီးကိုပဲ engineer ရောက်တရားလောက်ကငါထားလိုက်တော့ right right so အဲ့တော့ဒီမှာကြည့်ဒီနေရာမှာ perception တွေပါလဲဆိုလို့ရှိရင် traditional network security doesn't work anymore in this world in this cloud world မှာဒါကျွန်တော် one example လေးပဲပြတယ် right ကျွန်တော်ရဲ့ workload တွေ the moment ကျွန်တော်ရဲ့ workload တွေ VM ကနေပြီး container ကိုသွားရတယ် networking security is changed completely Let's say it's a VM kit, right? Let's say the VM die, it comes back, IP address never change. It will come back, it's the same IP address, right? As system engineer, so you need, right? The moment you kill the VM, the comeback, the IP address never change, it's still the same, right? The party behavior is no. It's ephemeral. Okay, that's one perspective, right? Okay, do the perspective to know GGR. You know, right? Bigger session, one defining security policy. When it comes to security, fundamental is the identity, right? Fundamental is the identity. Identity machine so general authentication authorization policy that define right? Okay, so in this, let's say generally a workload microservices the VM or running it, right? DVN you communicate so access control is for define load, right? So I come what is the identity? Identity part. Generally traditional warmer. IP address. IP address is the identity, right? IP address one would you much how but think about it now, right? In the container world, your identity is not IP address anymore. The port died, come back different identity. Different identity. So then your access it doesn't work anymore, right? And I'm a traditional Kimaroma. Then you have like maybe thousands of VMs. Then you add firewall rules like every Thursday, 2 p.m. lunchtime, or maybe like 11 p.m. midnight. What do? Firewall rule, pure light, loader, right? If you're a network engineer, you've done that before in the traditional things, right? And I mean, let's say maybe an engineer another engineer comes back, join it. I'm at the show firewall, do a little time.
right? They are like 5, 6, 7 years old firewall rules, right? Then I'm a Mabio, but we don't know how to go delete it, but they are somewhere along the line, enterprise mark is straight up and running. Boom, service got down, right? So, balance indeed, generally, security nature is static, super static, right? I mean, there's a firewall engineer do up and delete, create, delete, update, and we got right. So, generally, security nature is static, but container, Kubernetes, for everything is dynamic. Cloud is dynamic. Generally, a microservice application is dynamic. A good example, right? If you delete the pod, it will die. It will come back. It's a brand new. Camera, right? Okay. So that's why in the identity security is a different world, right? Okay, then we're gonna walk through that later. Okay, hope convinced enough, right? Right? I'm talking about the nature's got chain right? And then that's what I'm talking about. I'm not talking about traditional network is bad or this is good or whatever. I'm talking the reality, right? So okay. So okay. Let's take a look at another example, right? Aku solution ကျွန်တော်ရဲ့ microservices workload တွေဒီတစ်ခုချင်းစီမှာရှိတယ်အဲ့အတွက်ပြလာကျွန်တော် kill လုပ်လိုက်တဲ့ Kubernetes tag automatically can it will bring it up, right? In traditional day, how do you do that? Traditional day မှာတော့ဘယ်လိုလုပ်လဲ You will have 2 virtual machine, right? You will have like active, passive, active, whatever, right? 2 virtual machine, and then PNA Pachime. And you have a load balancer in front for every application, right? Hold on, then the traffic comes in, hit the load balancer, right? That's right. Hold on, every application will have the load balancer, right? So think about it. If you go in traditional way, you have a virtual machine. Every virtual, let's say, generally a workload let's say one workload will have maybe two server at least, right? Although the down hold on. Right? Let's say DT microservice, DT VM microservice, okay, and then a product microservices, 2 VM, right? So every VM have its own IP address, and then we have a load balancer, right? Hold on, right? Then load balancer you have 10 microservices. Then how many do you need? 20 virtual machine, 10 microservices ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကfault tolerance ဖြစ်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင် how many do you need? One microservice at least 2, right? ဟုတ်တယ်မလားတစ်ခု down မှာတစ်ခုကရှိနေအောင် right? So that means 10 microservices, that means you need 20 servers, right? And then 20 servers ကိုကိုစားပြုတဲ့ load balancer လုပ်သေးတယ်ဟုတ်တယ်မလားဘာလို့မဟုတ်လို့ရှိရင် traffic ကဝင်လာလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဘယ်သူ access လုပ်မှာမသိဘူးဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့ဒီ IP ဒီ server က down မှာလို့ရှိရင်နောက်ထပ် IP ကိုသူကအဲ့လိုသွားမလဲ load balancer ကနေသွားမှာလေဟုတ်တယ်မလား load balancer နေမှာကျွန်တော်ကကြည့်နေမယ် load balancer okay သူက health check ကြည့်နေမယ် right? Okay ငါရဲ့ server 1 2ရှိမယ် okay ဒီ server တစ်လုံးက okay သူအမြဲတမ်း like they were gonna ping for example, right? Health check, okay, it's up and running. I see the moment it's down, the traffic ကအဲ့ကောင်မပို့တော့နောက်တစ်ခုသွားမယ် So every microservices will have maybe 2 virtual machine and 1 load balancer. Think about it, you have 1,000 microservices. How many load balancer you need? 1,000 load balancer. And 1 microservice, you have 2 virtual machine. So that means how many do you need? You have 2,000 virtual machine and 1,000 load balancer. How much does it cost? All right. If you're gonna go, no, Kubernetes is bad. You're not doing that, right? Calculate now the cost. Right? Right. So now, according one virtual machine, how many microservices we are running now? We already have 6 microservices already running. It's only in one virtual machine. We can run there another. We can run some other, maybe another at least 30, 40 now to run we are there, right? Let's say the majority of microservice got traffic a lot of solution, right? Just see in terms of economic. In terms of economy, like in terms of business, in terms of the cost, see, this will reduce a lot. Yeah.
well anyway any kind of debate ဖြစ်နေတော့အများကြီးပေါ့လေဒီမှာ micro Kubernetes is bad, cloud provider is bad, this is good, this is bad. Anyway, different people have different opinion, right? Okay, you know DT ရပြီဆိုလို့ရှိရင် then we will go to another concept, not a concept တစ်ခုဆက်သွားရအောင် let's see this called who kettle gets or dash and Bookinfo app, right? Okay, let's say example ကျွန်တော်ရဲ့ business အရာ let's say ကျွန်တော် traffic ကအများများလာပြီ right? So then ဒီတစ်ခုတည်းနဲ့မလုံလောက်တော့ right? Then we need to scale. Okay, and how do we ကျွန်တော်တို့မှာ scale လုပ်လို့ရ I will show you example, right? So ဒီထဲမှာ replica ဆိုတဲ့ဟာရှိတယ် and then we just need to change that replica number 1. I just changed to 5 example, then I save it, and it will spin up another 5 product page microservice. See here, automatic, right? ကျွန်တော်ဘာလို့လို့ဆိုရှင်ကျွန်တော် platform engineers ကနေပြီးတော့ okay, we need to increase the load of the microservices. I need to run maybe 5 replicas, right? And I just change it. That's it. Simple, right? I remember let's say you have a CI/CD pipeline, okay, engineer, let's say I'm a general code YAML file stored in the Git, right? On the fly chain, right? Code Git pass to time, and then okay, I give my I have a code Git my chain push it, and then it will trigger CI/CD pipeline. Then okay, then automatically spin up 5 replica, right? That means so that it can handle multiple loads. Am I right? With that Kubernetes that we still going through overview right? And these like why we do Kubernetes high level overview as session 3 မြောက်ပါလေ right? And then the case in India it's really a lot let's discuss about how yet. All right, okay, times is up, so I'm gonna is it 1:33, right? Okay, times is up. Recording stop roll it on me, right? And then I can take the questions and feedback. Okay. All right, thank you.